Oke, lanjut kita ke TKP. Sobat Mancing Bang Jai, kali ini saya berada di Rawapening undangan sama kawan-kawan BMS Salatiga. Ini sudah banyak kawan-kawan yang sudah kabur. Ada spot yang indah dengan pemandangan yang bagus sekali. Cuaca terlihat kali ini. Semoga kudu ngondal no. Hilang, duduk hilang. Ya, kudu sok hilang. Ceng tenang, Mas.